Und ich heiße dich willkommen zurück. So, wir können jetzt entweder schon einen zum Sentinel nennen. Das war in der letzten Folge unsere große Frage gewesen. Und wir machen es auf der Feier, wie unser Master das vorgeschlagen hatte. Gehen wir mal zu ihm. Wir haben uns jetzt einige Zeit hier umgeschaut. Ich bin immer noch nicht entschlossen, ehrlich gesagt. Wen nehmen wir? Den Krieger, der unsere Männer vorbereitet auf das, was uns bevorsteht? Oder den Mann mit Verstand und Weisheit? Eigentlich wäre er wirklich die bessere Alternative. Warte mal, was passiert, wenn wir hier reingehen? Lass mal kurz da hochgehen. Das würde ich mir gerne mal angucken. Und ja, währenddessen überlegen wir mal, wen würdest du nehmen? Ich habe keine Ahnung, ehrlich gesagt. Es sind beides gute Wahlen am Ende. Und einer wird am Ende sauer sein. Hier ist unser Soldatenführer. Eigentlich wäre mir eher am liebsten als General, weißt du? Ist einfach nur so ein Heerführer. Und er an meiner Seite mit den Tipps. Er ist ein sehr disziplinarter, starker Mann, der wahrscheinlich viel durchsetzen kann. Der Reim der Woche. Und der andere, Weise oder Weiser. Ich glaube, ich tendiere eher zum Krieger, ehrlich gesagt. Momentan. Wir reden mit ihm. Wir lassen uns auf die... Yes, Lord Ethan. I see you've spoken to a number of people. Are you prepared to name your sentinel? Fragen wir ihn mal. What is it you're doing over here? Admiring the ironwood, my lord. Ich glaube, wir nehmen den Krieger in diesem Mal. Citadel. The wood may be black, but I see gold. An entire forest of gold. What do you mean? It is our greatest asset, my lord. Why not give some of our ironwood to House Bolton and have them leave us be? We could ransom ourselves. You can hardly put a price on your own life, or the lives of those you love. How much do we have to give, Maester? From here to Wolfswood Creek and then across the next 2 ridges, it should be enough to satisfy Ramsay Snow, I imagine. Bloodlust can often be sated by gifts and gold. Das ist vielleicht eine gute Idee. My lord, are you now ready to name your sentinel? Machen wir das mal. Ich denke, wir werden den Krieger nominieren. Ich werde noch mal ganz kurz vor Ende entscheiden. Aber ich denke, ich werde den Krieger nominieren. Ja, denn der weise Mann ist zwar auch eine gute Wahl. Aber ich glaube, in der Zeit gehen wir mit Disziplin. I will convene the small council at once. Puh, heftige Entscheidung wieder mal. Da kann viel Gutes und viel Schlechtes drin liegen. Aber ich denke, wir gehen auf Stärke und Disziplin. Weil es sieht mir danach aus, als würde es zum Konflikt kommen. Und wir haben uns auch mit Lord Whitehill ja schon ziemlich angelegt, auf gut Deutsch. Und wenn es hart auf hart kommt, brauche ich einen Krieger an meiner Seite. You may sit. I believe Lord Ethan has reached his decision. Before I name my sentinel, I must tell you. Choice one. You are both worthy. Duncan, Royland, this house needs you both. But you can only choose one, my lord. Let him be on with it. Many thought either of you would make a fine sentinel. Richtig. But I have made my decision. Ich will den Soldaten. Sir Royland de Gore, you will be my sentinel. Gods be praised. You've done well, Lord Ethan. You won't regret this. A poor choice, my lord. Forgive me for saying so, but it's true. Tja, einer muss das werden. Now, sentinel, what do you have to report of Ramsay Snow? My scouts say he's a day's ride away. We've no time to waste. He'll arrive before any of our allies could be here. Who knows what he's capable of? We need to prepare for the worst. We can devise a plan to deal with him. The Boltons need our people to harvest the ironwood. Even the bastard Ramsay must understand that. He's not coming here to negotiate. We must answer with the sword. That's bloody suicide. You gamble with the lives of everyone within these walls. Quiet, Tuttle. You're not the Sentinel. I knew this would happen. He cannot be trusted. This is the small council, is it not? Lord Ethan should hear from all of us. I will hear from my sentinel. Please. The Bolton sigil is a flayed man.
Force is the only thing they understand. Put every man who can hold a spear or crossbow on the wall, and make the bastard fill his boots with piss. He would see it for the empty gesture that it is, and have us flayed. We must take a measured approach, my lord. Gentlemen, please. Die Lady. Thank the Heftiger. gods Mira has asked Lady Marjorie for her help. It's not too late for the Crown to intervene on our behalf, but we must have a plan if Mira's efforts are not successful. Der I Plan trust sieht aus. Mira's judgment. I don't doubt she did everything within her power to help us. Mother, what do you recommend we do? We must give him whatever he wants and be done with it. It's too dangerous to do otherwise. Why not make an offering for peace, my lord? Yeah, the wisdom of the Citadel. We can give the Boltons ironwood in exchange for their protection. You must Boah, be mad. heftiger. It's pure folly to just give away the only currency we have to bargain with. Sieht so Enough! aus. We'll use Diplomacy. Oh, heftig. Hier können wir Diplomatie benutzen, sie bestechen. Was die Mutter will. Wir können sie mit ihnen einigen. Wir rüsten uns zum Krieg. Wir haben den Krieger ausgewählt und wir zeigen Stärke. My sentinel is skilled in the ways of war. Our forces may not be at full strength, but our men are willing to take on this fight. I think Ramsay Snow will see that too. So sieht's They aus. may be willing, but are they able, my lord? My lord, casting aside diplomacy means giving up our best chance to come through this safely. Ethan has made his opinion known, and you will respect his decision. Heftige Entscheidung. Forgive us, my lord. We are, of course, here to serve you, as we served your father. Aye. Well then, let's decide how we shall set the stage for Ramsay's arrival. You meet him at the gate with as much force as we can muster. Make him wait. Let him gaze upon Ironrath. And when he enters, he'll know it's only because you allowed it. We don't have enough soldiers to strike fear in a madman like Ramsay Snow. Invite him into this hall and meet him face to face, lord to lord. Lord Ethan? Wenn wir es hart spielen, dann müssen wir es hart spielen. Wir können jetzt nicht einbrechen. Aber das Problem ist, er weiß, dass wir stärker sind, aber er will auch seine Leute nicht riskieren. Wir treffen ihn an den Toren. I will meet him at the gate. Very good, my lord. I shall prepare the men. Men? We hardly have any. It's a foolish plan. That's enough from you, Tuttle. Lord Ethan has spoken. Obey his command. I've faithfully served this house for far too long to sit here and listen to this. Forgive me, my lord, but you are far too young to be the lord of this house. You're likely to get us all killed. Sit down at once. Wir haben Mut und Stärke. Wir werden es unter Beweis stellen. Apologies, my son. But now that it is settled, we know what we must do. Wir können nur noch Stärke You jetzt will meet beweisen. Ramsay Snow at the gate, and we will not offer our ironwood. No matter what, I will stand beside you, my lord, where your sentinel belongs. Then perhaps we should adjourn. We have to prepare the house. Ein heftiger Plan. Ich weiß, ich wäre auch gerne den diplomatischen Weg gegangen, aber wir haben es uns mit ihm eh schon verscherzt. I have faithfully served this family for many years. I sent my own nephew to the wall to protect you. Just remember that. Forgive me. Wir werden es nicht vergessen. There will always be those who question your leadership, which is why you need allies you can rely on. Family. Mira has done everything she can in King's Landing, but there are others who can help us. What about your brother, Asher? Malcolm told me. You want to bring him back. He's a skilled fighter. But what's more, he has the will to fight. A hunger for it. He always protected you and your sister. And we need all the help we can get. Why would you bring him back after you exiled him? He exiled himself. He has no desire to rule. Asher so. is volatile, but that is his strength too. Do you remember the miller's boy? How he tormented you?
I wanted to intervene, but your father said Ethan must fight his own battles. But when Asher saw it, he didn't take a breath. He grabbed the miller's boy by the neck. That was his first instinct. Asher knocked out half the poor boy's teeth. Of course, your father was furious, but you were in danger and there was nothing else Asher needed to know. Asher does not hesitate. He acts, and we need that. So einen brauchen wir You have natürlich. many fine qualities. But you do not have that anger inside you. It's something we could use. Wir sagen nichts You're a dazu. thinker, Ethan. You contemplate, and a lord needs that. But a lord also needs swords. Das ist stimmt. Ich will ihn auch haben. Bring ihn mir. I'm trying to do what's best for this family. What this family needs. Ethan, let me send Malcolm to Essos. Keep Malcolm hier, send Malcolm to Essos. Wir holen ihn. Das ist so ein Achilles-Typ, den man nicht kontrollieren kann, aber der nur zu entfesseln ist in die richtige Richtung. Und den brauchen wir hier. Fine. Malcolm will go to Essos and bring Asher back. Und unsere Mutter ist auf jeden Fall weiser als wir. I'm glad you will let me do this. Know that you never stand alone. You are a forester. Mira stands with us, and she may be able to help us yet. Ja, und die Helfer von Mira auch noch, die ihren Einfluss ausnutzen kann auf die Königin. Oder auf die bald werdende Königin. Heftig, wie das abging. Jetzt wir haben die Kriegsentscheidung getroffen. Ich bin echt überwältigt, ey. Wir hätten es auch diplomatisch lösen können, aber was sollen wir machen? Wir haben es schon versaut gehabt. Oder ich. So. Jetzt muss sie hier noch das Ruder rumreißen. Irgendwas muss sie noch rausholen. Schauen wir mal, was haben wir denn hier? Dass sie vielleicht Hilfe schicken kann. Wir haben Schlüssel? Oh oh. Will sie etwas faken oder wie? Ein Siegel? Alter, nee, wir können das selber machen. Oh, nee, heftige Sache. Boah, wenn wir hier irgendwas Falsches machen, dann kriegen wir Probleme. Wir lassen es liegen. Was haben wir hier? Den Schlüssel. Oh, was nehmen wir denn? Lass uns mal den... Wir nehmen das Siegel. Wir müssen ja wohl anscheinend was Marjorie? nehmen. Aber wir müssen nichts nehmen. Oh. Lady Marjorie is still with the king. I thought you'd want to know. Thank you. Mira, look. The other day when you asked Lady Marjorie for help, I only spoke out of fear for her. Oh, die fällt uns hier noch voll in I den want Rücken to rein. help you if there's anything I can do. Your poor family. I can't imagine how you must feel. Please don't repeat what you heard to anyone. Of course. I never would. Lady Marjorie is always saying how important friends and allies are in King's Landing. Just know, I will be here for you if you ever... Oh. Entscheidung. Wenn sie nicht hilft, gibt's Krieg in Millhouse Forester. Und wir haben alle den Untergang My ausgeliefert. lady, I'll leave you to talk. Wir haben uns für die Seite des Kampfes entschieden, ob das weise war. What did King Joffrey say, my lady? The king was not inclined to offer help for your family. I'll need this mended. Gods. He said I was too easily swayed. And he reminded me that I am not yet his wife. I allayed his fear. For now. But it will be a long time before I can ask him for anything again. Nothing I said could cheer him. He wouldn't even speak to me when I left him. What can I do to make this better, my lady? There's nothing you can do, Mira. Understand, it was my mother's plan, not mine. I just hope you can find some way to forgive me. Oh toll, wir haben es hier auch... Oh, wir haben es hier versaut. Das wird echt übel enden.
This is simply not how things are done, Mira. Not in King's Landing. I'm sorry, my lady. Soon I will be queen, and maybe then I'll be in a better position to help you. But for now, we must both be cautious. Wir haben I keine must send Zeit. a raven. I have to warn my family. If you'll excuse me, my lady. Oh, hätten wir bloß das Siegel genommen, dann hätten wir selber einen Brief aufsetzen können. Verdammt, jetzt bereue ich es gerade. Oh nein. Milady. Begging your pardon, milady. I hope I didn't frighten you. I'm glad to see you. Thank you, milady. Wollt ihm I freundlich hope you sein. saw. I was right before. About Lady Marjorie and Queen Cersei. I just want you to know, I can help you if you'd like. And your family, if you're willing to trust me. I hear all sorts of things. Things that could be useful for you. Erzähl. How can you help me? My problems can't be solved by what you might overhear. Which is why you must trust me, milady. You need allies. Hopefully I've proven I can be useful to you. Definitiv. I'm sorry. I really must go. Nein, Please warte, don't Moment. despair. I know people who'd be willing to help you. Als die Soldaten kommen, war er gleich mal weg. Interessant, ich habe mir schon gedacht, dass wir mit ihm irgendwas noch machen können. Wir haben es so ziemlich... Ich weiß nicht, ob es hätte anders ausgehen können. Aber die ganzen Gespräche waren wirklich nicht vorteilhaft. Keine Hilfe. Wir haben das Siegel nicht gezockt. Hätten wir wenigstens das Siegel mitgehen lassen, hätten wir selber irgendwas gemacht, hey. Ohne Witz. Bevor die alle sterben, weil wir haben uns jetzt für die Konfrontation entschieden drüben in Haus Forrester. Und hier kommt gleich die Zeit der Entscheidung. Ich sage danke fürs Zusehen. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal. For centuries, the Forresters have been loyal bannermen to House Stark. A house of traitors. You rely on your ironwood, that much is clear. It would be a shame to see it fall into the hands of another house. I imagine you'd do anything to prevent that from happening. Wouldn't you?